болургъа керекди. Артыкъсыз да бек намаз этген заманында этген къуллугъу барысы да зырафына кетип къалмаз ючюн. Алай болмаса да, къайда айлансала да, къайда жюрюселе да, жууунургъа баргъан жер болсун, бассейнде болсун, спортзалда болсун, эр кишилеге киндиклеринден тобукъларына деричиннге жапмакълыкъ борчду. Ариу эр кишилени ичинде болсала да, эр киши эр кишини ичинде да болмайды ауратын ачаргъа. Тиширыуланы ауратларын айтсакъ а, бети, къолу, аякълары, ашыкъларындан энгишгеси болмаса, тиширыуну къалгъан заты барысы да ауратха саналады. Башха эр кишилени ичинде, башха адамланы ичинде ол аны хаманда да жабып турургъа керекди. Багъалы муслиман жамагъат, эр кишини аураты тобугъундан аз ёргерекчик ачылгъаны ючюннге да хаталы тюлдю деп, алимлени бир къаууму алайгъа келтиргенлери да барды. Бу затны ала аладыла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам олтуруп тургъанды сахабалары бла бирге бир кере, тобугъундан аз ёргерек ачылып тургъанды. Абу Бакр кирип келгенди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны ючюннге, аны тобугъундан аз ачылыбыракъчыкъ болгъаны ючюннге анга уллу эс бермегенди, аны жапмагъанды. Умар кирип келгенинде да жапмагъанды. Амма Осман радияллаху анху кирип келгенинде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам эрлейин тобугъун жапды, дейди. Айша радияллаху анха аны эслеп тургъанды да, сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъанды: «Эй Аллахны келечиси, сен былай этдинг, бу эки сахабагъа, Абу Бакр бла Умар киргенлерини ючюннге, сен анга алай уллу неме бермединг, амма Осман кирип келгенден сора сен тобугъунгу жапхан этдинг», — дегенинде, ол заманда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «Осман, — дегенди, — ол уятлыды, — дейди. — Ол уялгъан этерик эди, ол халда мени алай кёрген болса, — дегенди. — Османдан мен уялмайын къалай этерик эдим, — дегенди. — Османдан мёлекле да уяладыла», — дегенди. Аллай бир уятлы, аллай бир адепли болгъанды Осман радияллаху анху. Ол себепден Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бу затындан алып, алимлени айтханлары, эр киши, эр кишилени ичинде, дейди бу, эр кишилени ичинде тобугъундан аз ёргерекчик ачылып къалса да, иншаАллах, алай хаталы болмаз дегендиле. Амма эр киши болмай, тиширыула зат болгъан жерде, ол заманда эр кишини аураты тобукъ бла киндикни ортасы бегип жабылыргъа керекди. Кеси да тар кийим бла болмайын, хар санларын кёргюзтюп тургъан кийим бла болмайын, эркинирек кийим бла жабылыргъа керекди. Амма бюгюн кюнде бизде алып къарасакъ, эр кишиле, Аллахха шукур, кёбюсюне ауратын ачып айланнган эр киши жокъду. Эр кишилени кёбюсю, Аллах буюргъанча, жюрюйдюле. Киндик бла тобукъдан да ётюп, къалгъан затларын да жабып жюрюйдюле. Аурат ол болгъанлыкъгъа, не къадар жабылгъаны ашхыды. Киндикден ёргеси ачылгъаны ючюннге намазы бузулмагъанлыкъгъа, сёз ючюннге, жабып этгени ол къадар сууаплыды. Ол себепден, амма тиширыуланы алып айтсакъ, жамагъат, тиширыула бла эр кишиле орунларын ауушдургъанча болуп, алай болуп турады бусагъатда. Тиширыула да ауратын жабып жюрюген, не эсе бир къарангыгъа, не да бир терсейип айланнганнга, не да бир къыйынлыкъгъа, къыйынлыкъ быладан чыгъады дегенча, жамагъат, алай ангылап, аллай бир къарангылыкъгъа жетип турабыз. Шайтан ма аллай бир ишлегенди, биз имансыз, къарыусуз болгъанлыкъгъа, шайтан да ма аллай халгъа жетдирип, бюгюн кюн бизни халыбызны, тиширыуланы ичинде керти бир Аллахына къайтып тюзелген болмаса, ауратын жабып жюрюген тиширыу жокъду деп къойсанг, жангылмазча ол халгъа жетип турады. Ол бир да аманды. Заран да табылады андан, жамагъат. Тиширыула заранлы болгъанлары, шайтанны, жинни киргенлери, башха тюрлю хыянатла жетгенлери, эр кишилени кёзлеринде тюшюп, хаулелик, зиналыкъгъа себеп болгъанлары, бу барысына да себеп болуп тургъан затды. Ол себепден тиширыу не то что ауратын ачып орамгъа чыкъса, тиширыу кеси жангыз ауратын жабып орамгъа чыкъса да, дейди, шайтан аны биргесине чыгъады, дейди. Амма ауратын да ачып орамгъа чыкъса, шайтан аны биргесинден айырылмагъанлай алай айланады. Аны бир жерде ажашдырмайын, бир жерде терсине айландырмайын, анга уасуас келтирмейин къоймайды. Къуру кеси бла къалмайын, аны тёгерегинде айланнганлагъа да, къуру кеси ауратын ачып айланнганы ючюн гюнах алгъаны бир джанындан, эм да анга къарагъанлагъа гюнах этдиргени да бир джанындан болуп, ол уллу гюнахха тюшюп турады. Ол себепден, джамагъат, барыбызгъа да къолубуздан келгенича, болумубуз джетгенича, бизни сёзюбюзге келлик, бизни сёзюбюзге тынгыларыкъ, бизни насихатыбызны ангыларыкъ адамлагъа айтмакълыкъ, ангылатмакълыкъ тиширыуланы, артыкъсыз да бек ауратларыны юсюнден борчду. Ол затха бек сакъ болургъа керекбиз. Бюгюн кюн къайсы муслиман тиширыуду, къайсы муслиман тиширыу тюлдю, къарасанг, башхалыкъ джокъду. Барысында да кийинмеклик, барысында да бирча болгъанды. Бир-бирледе къарасакъ, даже муслиман тиширыула ауратларын ачханда, аланы озуп айланнганланы да кёребиз. Аллаху Таала кеси болушсун. Бурун ата-бабаларыбыз, джамагъат, бюгюн кюн терс ангылап, бир къауум фитнаны, фасатны джайып, исламдан адамланы кенг этер ючюннге, ой, ол бизни адетибиз тюлдю, ол бизни джоругъубузда тюлдю, къайда эсе да араплыланы немер кийимлериди, ол алайды, былайды деген сёзле. Ата-бабабызгъа къарасакъ, буруннгу аналарыбыз, эгечлерибиз къалай кийинип тургъандыла? Ала да ол сагъатда аллайла болуп кийинип тургъандыла. Бу Аллахны джоругъуду, джамагъат. Аллахны буйругъуду. Ол себепден кесин Аллах буюргъанча кийинип, кесин таза джюрютген адамгъа сёз айтхан Аллахны аллында уллу азапха тутуллукъду. Аллаху Таала кеси сакъласын барыбызны да. Аллаху Тааланы буйругъуна келген зат барысы да ол ашхыды, игиди. Анга къайтыр насыпны барыбызгъа да Аллаху Таала кеси насып этсин. Амма эри кишилеге айтырым, межгитге келген сагъатда, рукугъа, сеждеге баргъан сагъатда, ийилген сагъатда белигиз ачылмазча, эм да тар кийимни кийип келип, санларыгъыз кёрюнюп турмазча кийинерек этип, намазыгъызны не къадар бош кийим бла къылгъаныгъыз ол къадар ашхыды. Аны эсигизге алыгъыз, Аллаху Таала кеси разы болсун барыгъызгъа. Бет джабаргъа керек тюлдю, амма ол Аллах буюргъанча джабса, не обязательно бетин джабаргъа, бетин джабмакълыкъ борч тюлдю. Къалгъан зат, ерлеринде кёнчеклери да, башлары да, эгер мен билгенча, буруннгу къарачай тиширыула, только майчыкълары да ишелер. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة السنة.